60 милуан сомӕй фылдӕр рахай кодтой фӕсивӕдӕн сӕ проектты райрӕзтыл бакусынӕн. Фӕрӕзтӕ самал кӕнынц грантты хуызы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл республикон комитеты. Сӕ проекттӕ фӕсивӕд равдыстой алыгъуызон форумты. Цӕгат Кавказы ахуырадон форум Машук-ы ацы аз проектӕн радих кодтой 3 милуан сомы. Форумы историйы йӕ фыццаг хатт историйы фыццаг хатт сарӕзтой онлайн хуызы. Йӕ финал та ацыд Пятигорскы. Республикӕйы минӕвӕрттӕ ӕнтыстджынӕй бацархайдтой ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ ӕппӕтдунеон ӕндӕр форумты дӕр. Мы приняли новые вызовы времени, новые стандарты, новые форматы и постарались проучаствовать также положительно, как и в предыдущие годы. Год начался у нас с грантовой поддержки, с грантовой поддержки физических лиц и с грантовой поддержки образовательных организаций высшего образования. У нас получилось так, что в этом году победила среди физических лиц общей суммой 20 миллионов 300 тысяч рублей, 20 миллионов 30 тысяч рублей. Среди вузов у нас грантовая поддержка составила 20 миллионов 800 тысяч рублей на реализацию молодежных проектов, но среди вузов.